Ya, dan juara pertama, maksud saya bintang 5 mendapatkan voucher dari Gramedia. Jadi voucher ini hanya berlaku 1 minggu aja dan bisa dibelanjakan di Gramedia Jati Pakidah. Lihat kamera ya. Lihat kamera semua yang paling bocor. Lihat kamera semua 3, 2, 1. Sekali lagi boleh gaya bebas. Lihat kamera 3, 2, 1. Oke.